Ntuj, me leej muam, tus neeg uas kuv hlub, tus neeg uas kuv tshua, ua li cas wb txoj kev hlub wb txawj pib xwb wb tsis txawj muab xaus, es wb yuav muab xaus tau ua ib lub kua muag ntws los ntub rau kuv sab plhu los? Ua li cas txoj kev hlub nim los ua ib lub chaw tshua, los ua ib lub chaw mob chob kuv lub siab mus tag ib txhis os? Tiam me neej no ces ntshe kuv yuav tsis ntsib thiab tau hlub ib tug neeg uas zoo li koj ntxiv lawm. Tus neeg uas nruab hnub los kuv nco, hmo ntuj los kuv tos, zaum no ces ntshe yuav tag nrho kuv yuav tsis tau ntsib thiab tsis tau hnov koj lub suab hais lus luag ntxhi nyob ntawm kuv ib sab lawm os los? Ua li cas ntiaj teb tib neeg coob li coob ntau li ntau, ua li cas kuv ho tsis nyiam lawv, kuv ho los nyiam raug koj? Tiam sis ua li cas wb txoj kev hlub ho los nyob zoj zoo yog li kob nag poob los ntub rau lub ntiaj teb xwb uas nws twb yuav qhuav mus? Ntuj, me leej muam, ua li cas wb txoj kev hlub nim los nyob zoj zoo yog li zaj npau suav ib pliag ntshis xwb twb tau tag mus lawm. Txawm hais tias kuv xav qi muag thiab xav pom npaum li cas los yeej tsis rov muaj dua lawm. Kuv me leej muam, koj puas paub hais tias txij li hnub koj ncaim kuv mus lawm ces kuv tsuas yog nyob zoo yog li tus neeg vwm lawm xwb. Txawm hais tias mov tsis nco noj los kuv yeej tsis nco tshaib os los? Txij li hnub koj ncaim kuv mus lawm, kuv tau mus txog rau thaj chaw uas wb ib txwm nyob ntawd, txhua tsav txhua yam tseem nyob zoo nkauj li qub. Tiam sis tus neeg uas kuv hlub, ua li cas hnub no kuv tsis muaj koj lawm, txhua tsav txhua yam zoo nkauj ntawd tig rov tsis zoo nkauj rau kuv lawm os? Tiam neej no ces ntshe yuav tag nrho ib sim neej yuav tsis tau muaj koj nrog kuv tuav tes wb taug kev mus ua si zoo li yav tag lawm os los? Yam uas hnub no uas kuv tseem muaj nyob nrog koj ces tsuas yog tshuav daim duab uas wb yeem tau coj mus tso rau hauv Facebook lawm xwb. Txhua txhua hnub txhua txhua hmo kuv tseem niaj hnub qhib coj los saib, vam thiab cia siab hais tias ib hnub tom ntej twg yuav ua npau suav pom koj nyob rau hauv nruab dab ntuj, kuv me leej muam. Ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws, lub tsiab peb caug los twb yuav txog lawm, vam thiab cia siab hais tias tej zaum koj yuav ntsib tus neeg uas koj hlub los yog hais tias koj yuav tau nrog tus neeg koj hlub mus ua si ya lom zem xauv npo. Kuv Nai Xeem Thoj thov foom ib lo lus zoo tuaj rau koj hais tias kom lub tsiab peb caug no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab lom zem nrog tus neeg uas koj hlub. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.